Shalom. Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ to nyi ma cuˇ hk'a peu-eˬ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ mehˍ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw June ha pa 19 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, faˆ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 7. Daˍviˆ k'oˆ ve, Taˇ kawˆ, nawˬ pa Yawˇnaˍtanˍ ve awˬ meh htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Nawˬ poˬ Sawˉluꞈ ve miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ geh teˇ geh g'a mui caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw ngaw te ve nyi ma cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, chaw moˍ chaw cuˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ mvuh maˇ mvuh ve htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi teˇ maˬ chi awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw k'oˆ ve aꞈ kehˉ chaw maˇ hk'eu ve chaw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw luˬ kuiˉ, chaw luˬ kuiˉ k'oˆ ve chaw luˬ kuiˉ maˇ heˆ, chaw maˇ hk'eu ve, mehˆ shiˍ maˇ daꞈ ve, naˍ paw maˇ kaˇ ve taꞈ leh awˬ to awˬ tcuhˉ awˬ caˆ maˇ hk'eu ve, chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e te leh a yiˇ taˍ piˇ mawˬ le k'oˆ ve awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ g'a tehˆ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw moˍ chaw cuˇ chi teˇ maˬ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi teˇ maˬ chi chaw ngaw te laˇ maˇ te laˇ, awˬ htaiˍ mvuh laˇ maˇ mvuh laˇ k'oˆ ve chaw, oˇ daꞈ jaˇ ve cheuˬ jaˇ ve chaw htaꞈ te piˇ ve htaꞈ taˇ nyi k'oˆ ve, chaw maˇ hk'eu ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te piˇ mawˬ le k'oˆ ve g'a tehˆ nyi tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ သဘာဝ k'oˆ ve, nature k'oˆ ve, ธรรมชาติ k'oˆ ve chi yawˇ hk'aw yawˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve le. Awˬ yanˇ gaˬ k'o mvuhˇ nyi loꞈ e ve, mvuhˇ nyi tawˆ la ve ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ k'o oˇ hk'e k'o shawˍ ve naˉ. K'o awˬ cehˬ kaꞈ te k'o, te piˇ k'o yiˬ la leh uiˍ la ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'o g'a hu a leh paw la k'o haꞈ shaˉ piˇ maˍ piˇ k'o uiˍ la daꞈ la leh, cheuˬ ve chaw k'o cheuˬ k'ai ve, te puiˉ chaw k'o a shu yawˇ te puiˉ hk'a suh k'ai ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ chi awˬ system teˇ maˬ hk'a shuˍ shuˍ naˉ yawˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ te leh hk'a shuˍ shuˍ tiˉ k'ai chehˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ paw la k'o, awˬ e cuˉ taw leh uiˍ la daꞈ la k'o, yawˇ hk'aw uiˍ la leh chaw lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ chi hk'e te shawˍ ve chaw, hk'a peu-eˬ shawˍ ve awˬ hk'aˇ k'oˆ kaꞈ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh maˇ hk'eu ve, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ biˇ ve, hkui sheh laꞈ sheh maˇ cawˬ ve, tawˇ maˇ yaw puiˉ ve, maˇ chehˇ sha puiˉ ve, polio hpehꞈ ve naˉ, maˍ leh sheˆ leh henˇ yuˬ leh maˇ g'a puiˉ ve, oˇ nawˬ nehˆ maˇ hpaiˉ maˇ vaiˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ yehˬ k'a hk'aw ca cawˬ la k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Oˇ yehˬ k'a hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ paw la ve kaꞈ, maˇ hk'eu, chaw ngaw maˇ te, uˉ nawˬ nehˆ maˇ biˇ, henˇ maˇ g'a, tcuh caˇ maˇ g'a, maˇ lehˆ, chaw hk'a dehꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ chi hk'e te dawˇ haˍ ve. K'o chaw chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ pon ngaˬ hui chaw awˬ vuiˬ awˬ leuˉ g'a yuˬ ve hk'e le hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve laˇ. Chi teˇ hpaˍ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui kanˉ ha jaˇ kanˉ sho jaˇ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw maˇ hk'eu ve chaw teˇ hpaˍ ca cawˬ la k'o, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ piˇ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ taˍ piˇ ve, oˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve aꞈ maˍ laˇ ve le. Chaw ngaw te ve nyi ma aꞈ maˍ laˇ ve. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chaw ngaw maˇ te maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ tiˉ pehꞈ daꞈ ve ceh tiˉ tehꞈ k'oˆ ve naˉ ne le. Maˇ daꞈ ve k'o tiˉ pehꞈ yuˬ baˬ daꞈ ve ceh tiˉ tehꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw daꞈ ve g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, miˬguiˬ chaw chi hk'e le ve miˬguiˬ maˇ heˆ. Daꞈ ve cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, maˇ cheuˬ maˇ hk'eu ve chaw teˇ hpaˍ le, teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ baˬ maˇ hpehꞈ, fuiˍ baˬ maˇ hpehꞈ. Chaw yaˇ ve chaw yaˇ k'aweh ve nyi ma g'a cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ tuˉ k'o maˇ cawˬ kaꞈ, shu mvuhˇmiˬ shu mvuhˇ shu miˬ k'o, mehˆ maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, naˍ paw maˇ k'aˇ k'aˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le. Awˬ, tawˇ maˇ mehˆ shiˍ mawˬ kaꞈ tawˇ maˇ yaw puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kanˉ maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ le le g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ, bus ciˇ kuiˬ laˇ, aˬ miˍ lawˬ ciˇ kuiˬ laˇ, caꞈ poˍ ciˇ kuiˬ laˇ, kanˉ te kuiˬ laˇ, chaw hk'a hpehꞈ k'o hk'a hpehꞈ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ piˇ-a ve miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ laiˉ peꞈ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ mvuhˇmiˬ teˇ oˇ chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ naˉ, chaw maˇ hk'eu ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na chaw ngaw te ve nyi ma, chaw ngaw te ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw, chaw maˇ hk'eu ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a lehˬ g'a gu piˇ ve. Awˬ pa teˇ g'aˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ chi awˬ le Harvard meh ve le, Harvard meh ve. Yawˇ yaˇ paˍ teˇ co-e yawˇ liꞈ kaꞈ henˇ maˇ g'a-oˬ. Awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ heuˆ g'a-o ve yawˇ chi maˇ hk'eu ve le, maˇ hk'eu maˇ chehˇ sha puiˉ-a ve pa taw, awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ puiˉ-a ve pa taw, chi pa taw yaˇ chi hk'e ve teˇ g'aˇ cawˬ la ve yawˇ g'a haꞈ shaˉ ve awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ kaꞈ, nyi ma maˇ luˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve hk'a dehꞈ, haꞈ hu piˇ ve hk'a dehꞈ, awˬ ceˬ te piˇ hk'a dehꞈ, shiˍ guiˇ piˇ ve hu leh uiˍ la ve yoˬ. Ngaˇ hk'awꞈ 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 hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ, yawˇ a shiˍ leh venˇ a shiˍ cawˬ piˇ ve yoˬ. Teˇ taw gaˬ leh yaˇ ehˉ teˇ moˍ shiˍ hteˆ chehˇ ve g'a mawˬ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ hkui nyi ve yawˇ kaꞈ nyi ve, yawˇ maˇ hk'eun naˉ, awˬ to kaꞈ hawˍ vehꞈ te k'o, awˬ to kaꞈ maˇ hk'eun, hkui sheh kaꞈ maˇ hk'eun le. Liꞈ kaꞈ henˇ maˇ g'a, tawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yaw maˇ g'a, chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ. Awˬ pa chi oˇ ve nyi leh yaˇ kaꞈ yawˇ yaˇ paˍ chi te gaˇ ve g'a mawˬ htaˇ, oˇ, liꞈ guiˇ kuiˬ hk'a leh k'oˆ piˇ ve k'o, Nawˬ hui ngaˬ yaˇ paˍ haˉ baˆ kaꞈ a hteꞈ tcuh laˇ g'a leh k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ paˉ awˬ hk'aw leh shehˆ goˇ geh-oˬ, teˇ paˉ maˇ g'a ve, maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve. Maˇ g'a, maˇ g'a, maˇ g'a, teˇ paˉ shu-oˬ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Hk'a k'awꞈ teˇ k'awꞈ hteˇ leh hk'a shuˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh hpehꞈ-aw k'oˆ naˉ, teˇ pawˆ lehˬ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Nawˬ yaˇ paˍ haˉ baˆ hteˆ tcuh laˇ-oˬ, haˉ hteˆ tcuh laˇ k'oˆ ve. Loꞈ-e tcuh ve yoˬ. Loꞈ-e leh hteˆ tcuh ve g'uiˇ maˇ g'a law, yawˇ awˬ hk'aw leh maˇ hk'eun ve hawˍ vehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma hteˆ tcuh ve, penalty hteˆ tcuh ve ceˇ. Loꞈ la ve chaw kaꞈ hawˍ vehꞈ, hkui sheh laꞈ sheh kaꞈ maˇ hk'eun, chaw teˇ g'aˇ loꞈ la leh hteˆ penalty hteˆ a te ve pa taw leh, g'oˇ shaw paˍ kaꞈ laꞈ g'a sheˍ ve yoˬ. Laꞈ g'a sheˍ ve chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, chi hpaˇ piˉ kaꞈ meuˇ ngaˆ meuˆ piˇ-a leh, haˉ baˆ chi bawˇ shiˍ chi hteˆ a leh awˬ hk'aw leh k'ai ve chi, yawˇ maˇ hk'eun ve bawˇ shiˍ awˬ maˇ heh naˉ, loꞈ-e loꞈ-e a yehˇ yehˇ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ g'oˇ shaw paˍ chi kaꞈ nyi-a nyi-a leh awˬ hk'aw leh, bawˇ shiˍ oˇ ve htaꞈ yuˬ g'a pawehˇ te maˇ g'a, maˇ yuˬ g'a pawehˇ k'awꞈ te sheˍ ve, maˇ yuˬ g'a ve k'awꞈ te leh go tcuh piˇ-a ve, a yehˇ yehˇ lo loꞈ-e ve go-e sheˍ ve. Go-e ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ go k'oˆ leh k'awꞈ hpoˆ kuˬ leh, haˉ baˆ chi ve kaꞈ peu chi miˬguiˬ hk'oˆ bawˇ shiˍ hteˆ leh g'awˇ kaˆ hteˆ leh awˬ hk'aw leh g'aˇ ve hk'e le te leh behˇ chiˇ taˆ leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve, chi hk'e te piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ haˉ baˆ chi ha lehˬ jaˇ, oˇ ve teˇ nyi yawˇ ha lehˬ jaˇ ve peuˬ-e yoˬ. Yawˇ hteˆ gaˇ jaˇ ve bawˇ shiˍ g'a hteˆ ve, hteˆ gaˇ jaˇ kaꞈ go-e ve k'o, awˬ chawˇ paˇ chi ma kaꞈ k'awꞈ chiˇ uiˍ laˇ ve g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ ceˇ. Awˬ pa kaꞈ awˬ chawˇ yaˇ teˇ g'aˇ k'o, Awˬ bon jaˇ mehˍ nawˬ hui k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw nyi shehˆ shiˉ gaˬ leh haˉ baˆ chi kaꞈ yawˇ ve maˇ chehˇ sha puiˉ-a ve yawˇ ve naˬ ve te leh suh ve yoˬ. Suh k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ-a htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ-a le k'oˆ k'o, ngaˬ te g'a ve, ngaˬ bawˇ shiˍ hteˆ g'a ve, ngaˬ bawˇ shiˍ hteˆ keu ve pa taw geh leh shu ngaˬ chiˇ uiˍ laˇ ve k'o, yawˇ nyi ma hk'aw ha lehˬ ve, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ-a leh suh ve k'oˆ ve. K'o chi hk'e le ve awˬ lawn hpehꞈ la ve a liꞈ bvuhꞈ-a ve, liꞈ bvuhꞈ shehˍ ma k'oˆ-a ve, hk'aˬ ma chaw ngawˇ te ve le naˉ k'oˆ k'o, hk'e liꞈ guiˇ ve k'oˆ chaw a shu g'aꞈ g'aˇ gaˇ leh liꞈ guiˇ-a ve teˇ deˇ yoˬ. Chi hk'e maˇ hk'eun hk'eun ve chaw laˬ leh ca k'awꞈ liꞈ guiˇ tcuh laˇ k'oˆ chaw, maˇ ca te, maˇ ca te na naˉ, maˇ ca te taˍ naˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ kaꞈ chaw ngawˇ te jaˇ ve k'oˆ ve, bawˇ shiˍ hteˆ gaˇ jaˇ ve, yawˇ maˇ hk'eun leh hteˆ maˇ g'a ve mawˬ htaˇ, yawˇ awˬ pon ha lehˬ tuˬ g'a ga hpoˆ te piˇ ve, g'awˬ hteˆ keu tcuh leh g'awˬ hpu chiˇ uiˍ piˇ-a ve te piˇ-a ve, yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ ve nyi ma kaꞈ chaw ngawˇ te jaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Luˬ tanˇ saˍ nyaˇ naˉ chaw chaw yaˇ chaw chaw na g'a piˇ puiˉ ve, ha k'aˉ piˇ ve, g'aˇ nuˇ ve, maˇ hk'eun ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve. K'o chi hk'e ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve chaw ceh tiˉ cawˬ ve law. G'uiˬsha hk'aw maˇ ha lehˬ ve chaw, G'uiˬsha bon maˇ dawˇ nawˇ ve chaw, G'uiˬsha maˇ g'aˇ va puiˉ ve chaw k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve chaw chi, aˬ htoꞈ ma kaꞈ yawˇ ceh tiˉ g'a ga ve, yawˇ ceh tiˉ hpehꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, oˇ ve chaw G'uiˬsha maˇ g'a ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha g'aˇ va ve chaw chi hk'e maˇ cawˬ law. Sheh awˬ k'ai taˍ ve nyi shehˍ ma liꞈ ka naˉ ve k'awˇ maˬ nyi sheˍ le, Daˍviˆ leh Meˍfiˆboˍshehˆ le, Meˍfiˆboˍshehˆ k'oˆ ve, Meˍfiˆboˍshehˆ k'oˆ ve Yawˇnaˍtanˍ ve yaˇ yoˬ. Chi hk'e htaˇ hk'a te chiˇ hpaw-e leh, ce leh hkui tcuh leh hkui k'awehꞈ ve yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Daˍviˆ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ Yawˇnaˍtanˍ ve awˬ bon teˇ biˇ hk'awꞈ gaˇ leh awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ g'aꞈ ca htaˇ, chaw ca maˇ g'a hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve law. Hkui k'awꞈ paˍ teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve chaw maˇ hk'eun ve teˇ g'aˇ ceh ca g'a laˇ ve. Oˇ ve mawˬ htaˇ Daˍviˆ geh lo gaˬ la htaˇ kawˆ jaˇ ve tiˇ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ ve. Maˇ heˆ ce, Daˍviˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le le. Daˍviˆ k'oˆ ve, Taˇ kawˆ, nawˬ pa Yawˇnaˍtanˍ ve awˬ meh pa taw ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Teꞈ chiˉ te laˇ maˇ g'a ve chi hkui k'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ le. Nawˬ ponˬ Sawˉluꞈ ve miˬguiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ leh nawˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ geh teˇ geh g'a mui caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ ponˬ Sawˉluꞈ leh Sawˉluꞈ ve mawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ miˬguiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ yaˇ paˍ hk'e le g'a mui caˇ tuˬ ve. Awˬ lawn k'o Meˍfiˆboˍshehˆ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw le, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ suh laˇ k'o yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ jawˇmawˇ te ve, jawˇmawˇ Yawˇnaˍtanˍ jawˇmawˇ te k'o jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve chaw Meˍfiˆboˍshehˆ, Meˍfiˆboˍshehˆ chaw jawˇmawˇ Yawˇnaˍtanˍ geh g'a mui caˇ tuˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ aˉ taˇ. Maˇ hpehꞈ aˉ taˇ kaꞈ Daˍviˆ chi yawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ Yawˇnaˍtanˍ ve yaˇ paˍ Meˍfiˆboˍshehˆ chi ve htaꞈ yawˇ geh teˇ geh jawˇmawˇ yaˇ hk'a shuˍ k'awꞈ mui caˇ tcuh ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve g'a mawˬ ve htaˇ, oˇ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ k'o chaw G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tiˉ hpehꞈ maˇ heˆ. Chaw ngawˇ te jaˇ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve nyi ka naˉ te tehꞈ teˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo nyi k'o hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ ga ve hkawˇ yehˬ chiˇ baˬ ve hkawˇ yehˬ yaꞈ hk'aˇ ha k'aˉ jaˇ ve chaw awˬ g'aˇ chaw yawˇ htaꞈ taˆ-eu laˇ leh, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw Yeˍsuˆ chehˇ kuiˬ lo laˬ ve, yehˬ miˉ hpeꞈ loꞈ e maˇ gaˬ. Co mvuhˇ hpeꞈ awˬ hpaˆ pawˍ a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehˇ ce piˇ leh, gu na-e tcuh piˇ ve k'oˆ ve, chaw ngaw te ve ha k'aˉ ve ca nyi maˇ g'a ve, ga piˇ gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve chaw ngaw te ve chaw awˇ g'aˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 25 leh 37 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve chi ve kaꞈ, chaw ngaw te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ, Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ nyi leh baˬ piˇ ve kaꞈ, yawˇ nyi ma naˆ le leh ha k'aˉ jaˇ ve pa taw ga piˇ ve law. Chi pa taw leh, chaw ngaw te ve nyi ma k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ ha k'aˉ piˇ ve nyi ma k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma pa taw hk'aˬ hk'e ve aꞈ te leh g'a cawˬ la tuˬ loˍ ve le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'eun teˇ hpaˍ maˇ hk'eun daꞈ ve, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ k'o, shawˍ baˬ ve, fuiˍ baˬ ve maˇ heˆ leh, awˬ chawˇ te piˇ ve, ga piˇ ve, nyi ma cawˬ ve chaw hpehꞈ ve, chaw ngaw te ve k'oˆ ve chi, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo chi liꞈ henˇ g'a maˇ g'a ve, kanˉ te maˇ g'a ve, chi awˬ pon liꞈ yuˬ kaꞈ hpehꞈ ve, chi awˬ hawꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve chaw awˬ leuˉ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ, yawˇ hui maˇ dawˇ le. Awˬ vuiˬ awˬ leuˉ chi chaw awˬ leuˉ awˬ vuiˬ awˬ leuˉ g'a k'oˆ ve tehꞈ maˇ dawˇ. Yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ piˇ leh yawˇ hui ha lehˬ tuˬ nyi ma sha tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ te piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui bawˇ shiˍ hteˇ kuiˬ hpu shehˍ hk'aw teˇ tawˇ hk'aw tawˆ la hk'e kaꞈ a mawˬ leh, lawˇ pfuhˍ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ oˉ k'oˍ kaꞈ tawꞈ nehˆ te cheˇ ve le. Yawˇ htaꞈ hteˇ tcuh ve awˬ paˇ awˬ paˇ ceh leh g'aˇ hteꞈ hteˇ keu tcuh leh g'aˇ laˇ k'o, yawˇ g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ piˇ ve te piˇ ve naˉ, yawˇ mehˍ shiˍ ve veuꞈ k'aˇ tiˉ veuꞈ ve k'oˆ ve, chaw ngaw te ve k'oˆ ve chi chehˇ kuiˬ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, chi hk'e ve chaw htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ k'o ponˬ maˬ maˇ heˆ. Hpehꞈ chehˇ ve hk'e le k'ai chehˇ ve ngaˬ hui aꞈ maˇ shuˍ le. Ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ k'ai chehˇ ve aꞈ maˇ shuˍ shuˍ ve, peun daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ hk'a lehˬ a hkaw anˬ piˇ leh a yeˇ taˍ piˇ ve, chi hk'e le ve nyi ma teˇ ceuˬ chi loˍ ve law. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yawˇ awˬ to jawˇmawˇ hpehꞈ-oˬ ve kaꞈ, maˇ hk'eun ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a lehˬ na g'a piˇ leh yawˇ ve jawˇmawˇ yaˇ paˍ hk'a shuˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ te laˇ maˇ g'a ve kaꞈ, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh hk'a dehꞈ chehˇ caˇ tcuh ve k'oˆ ve chi chaw ngaw te ve nyi ma hpehꞈ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o awˬ hk'a lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'a lehˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve aꞈ maˇ nyi le. Venˇbaˆ te ve kaꞈ maˇ nyi, chaw yaˇ aꞈ ceh nyi ve. Chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve yawˇ maˇ nyi. Awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ biˇ ve hk'eun ve maˇ hk'eun ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ nyi. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ venˇbaˆ maˇ uiˍ k'oˆ ve kaꞈ maˇ nyi. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve Roˉmaꞈ liꞈ ngaˇ hinˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui biˇ lawꞈ ve maˇ biˇ lawꞈ ve aꞈ maˇ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, chaw haˉ chawˇ chawˇ kaꞈ hk'eun ve maˇ hk'eun ve, awˬ g'aˇ uiˍ ve maˇ uiˍ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve aꞈ taˇ nyi loˬ. Hk'a dehꞈ haꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la k'o, G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve law le. Maꞈhtehˍ liꞈ 93 awˬ hk'aw lo venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon laˬ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw, haiˬ jaˇ ve chaw, hko jaˇ ve chaw, maˇ hk'eun ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi a nyi sheˍ. Awˬ pa awˬ e haꞈ jaˇ k'oˆ ve yaˇ paˍ chi, yaˇ paˍ e miˇ chaw maˍ sha jaˇ ve maˇ heˆ. Chaw hkawˇ maˇ na leh tuꞈ hkanˍ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ ga piˇ a k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ caˍ piˇ a k'o, yawˇ maˇ caˇ naˆ ve k'oˆ ve chaw, oˇ awˬ pa awˬ e caˍ piˇ taw piˇ maˇ g'a leh, awˬ pa awˬ e chaw hkawˇ maˇ na leh haiˬ leh haˍ ve a pa taw cawˬ la ve yaˇ teˇ hpaˍ ga piˇ tuˬ awˬ pon te ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi, taˇ tawˍ le taˇ deˇ chi ve awˬ tehˬ awˬ na chaw ngaw te ve nyi ma hpehꞈ ve. G'uiˬsha kaꞈ daꞈ ve chaw ceh tiˉ haꞈ k'o ngaˬ hui haꞈ laˇ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ daꞈ ve maˇ daꞈ ve a maˇ nyi, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ chaw teˇ g'aˇ biˇ ve maˇ biˇ ve, hk'eun ve maˇ hk'eun ve, venˇbaˆ uiˍ ve maˇ uiˍ ve htaꞈ maˇ nyi leh haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te chaw ngaw te ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ k'o, leuˆ yuˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, chaw ngaw te ve nyi ma htaꞈ ceh leuˆ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ ca na la ve Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ a mehˆ laˇ k'oˆ leh k'oˆ maˍ piˇ htaˇ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hpaˍ taˍ nawˬ hk'aˬ hk'e te g'aw ve le, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ ve na nyi htaˇ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ leh, awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu shiˍ paˍ chi ve htaꞈ nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. G'a leuˆ yuˬ tuˬ ve, g'a te tuˬ cawˬ ve daꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma maˇ heˆ k'o chaw ngaw te ve nyi ma, chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ. Chaw ngaw te ve nyi ma htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, teˇ ceuˬ le le lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la ve uiˍ la ve awˬ hk'aw lo hk'aˇ hk'a biˇ te uiˍ la shiˍ la puiˉ la leh chaw mawˇ lonˉ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ oˇ peˬ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ awˬ hk'eun maˇ biˇ leh paw la kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ leh chaw awˬ ceˬ g'a te jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ la kaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ leh hk'a dehꞈ ga piˇ leh hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ piˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te htaˇ, chaw ngaw te ve nyi ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui geh cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh chaw ngaw te ve nyi ma ngaˬ hui geh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon leh, a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le hk'a biˇ hk'a lawꞈ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e zuhꞈ muiˉ k'a taˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve law. Awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a tuˬ k'ai tuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ uiˍ la ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi oˇ peˬ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ paw la htaˇ kaꞈ awˬ hk'eun maˇ biˇ ve, luˬ ve hk'e le g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, oˇ hk'e ve htaꞈ shawˍ baˬ fuiˍ baˬ ve aꞈ kehˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ leh awˬ hpfuhˇ teh piˇ ve chaw hpehꞈ htaˇ, chaw ngaw te ve nyi ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve awˬ lawn bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ ve, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ chi hk'e te maˍ taˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ nuˇ ve chaw, maˇ hk'eun ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ k'o, ha k'aˉ leh ga piˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ. Naˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. A shu yawˇ hk'aw te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha la tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehꞈ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ pa awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chaw ngaw te leh ha k'aˉ leh ga piˇ g'a ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ leh beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ hpanˍ k'ai ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ g'a ve hk'e, G'uiˬsha ve bon htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ kaꞈ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ sheh ponˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ kuˇ chehˇ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ ca te tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˇ ve, hk'a te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, mvuhˇ maˇ peuˬ laˇ sheˍ teˇ yanˇ, tuˬ leh hk'a te kuiˬ a yoˬ.